Hey guys, welcome back to my channel. Selamat datai baru dalam channel aku. Nama aku Presley lah. Ngagai kita ke baru datai dalam channel tu, ngucap selamat datai ngagai kita. Ngagai kita ke dah lama dalam channel tu, selamat datai baru ngagai kita semua. Video hari tu lain mimit. Video hari tu adalah video reaction. Okay, video aku akan react ngagai video lama-lama aku. Nak gak lama tapi setahun yang lepas. Untuk sesetengah YouTuber nya nak lama. Bisi YouTuber yang lebih lama lagi. 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun sidang pu video, 7 tahun. Aku baru, okay, aku baru, aku salah seorang YouTuber yang baru ngagak video tahun 2019. Bila aku mendak, kita mendak buat video kita lo. Aku nggak nyebut ngapa lagi. Aku post first video aku Januari 24 2020, which mean last year, tahun lepas. Ngambil peluang tu aku ngucapkan ke kita dulu selamat tahun baru bagi semua orang. Aku ngarap ke pada tahun baru tu kita yang kerja akan terus berjaya, kita yang belajar akan terus pandai and terus dapat apa yang kita ka, and kita yang creating content baka aku akan terus mendapat idea-idea and mendapatkan mayuh gi rezeki pada masa tahun baru tu. Selalunya orang ngucapnya ba ujung video bah, tapi aku tu ngucap ba awal video. Tapi nak apalah. Jom kita medak my first video. Ya, full screen. Oh, kualiti ya, kualiti ya sigi 630 je guys. Narai maya tu aku nak mana mahal sebab maya aku exportnya bisi something masalah ba kumpu. Biasa lagi baru mainnya. So nanti nemu dah. By the way, induk ke dalam video tu, shout out to Eileen Wong. Aku sebab ngalai hari cover-cover lagu ba YouTube channel nya. Kita boleh mendak YouTube channel nya, kita go and subscribe to her YouTube channel. So actually video tu ia sepatutnya pansut ba Instagram aja, tapi disebabkan aku rasa macam why not kan post je lah ba YouTube, just try je. Jom kita mendak bom masuk. Dia nemu kan itu berapa? Udah ni berapa? Itu ada berapa? Terus kelas kan. By the way, kita nak lama kan? Sepatutnya lama bayar. Nemu siapa aku baatinuan. Nangkanya perlu ikat. But because aku madah aku sepatutnya post tu ba Instagram aku. That's why kita madah masa saya adalah 1 minit 22 saat. Sebab aku sebenarnya kak ngagak 1 minit je tulis. Sebab nanti lebih dari 1 minit dia mesti post ba IGTV mainnya. Nak boleh post ba feed. Kami shoot tu untuk 4 jam 5 jam. Tapi hasil ya hanya 1 minit 22 second je. Mana-mana? McD? Kalau nak orang pakai McD. Mana mak? Di hari-hari pakai mana mak? Mau aku pun buka mau mana mak? Mana-mana? Mau aku pun lagi maneh dia. Itu ada bulat-bulat. By the way tu Matthew. Ya tarik. Selalu aku shoot video kak Matthew. The first one. Selalu aku shoot video sebab. Ah tu Matthew. Eh, jap. Kau baru bisa pangan. By the way dia tu ada bisa pangan, okay? So anak-anak cuba kat try. That's it. That's all is it. So yang seterusnya adalah aku kak react ngagai video. Di situ video aku ragam tu berceritanya aku macam noleh react yang macam bisi sebab videonya nak dimonetize. Video nombor 2 tu nanti kita belajar rakam lagi. Okay. Ah tu video tu aku noleh tekan play. By the way dalamnya main kawan-kawanku yang sama sekolah dengan aku, kalau ngau aku sebab dalam video tu. But dia bisi setiap part yang aku noleh kat play itu takut kena copyright. So kita yang lompat ngagai jenis-jenis bala kawan tu. Itu bisa. Okay. Ah itu bisa HD. By the way, shout out Deva Melbourne. Tu dia si kata Clarence Gedong, kawan sama school aku buat sekolah menengah. Hey, korang sebenarnya weh? Ah bro, Ciao lah. Tapi saya, alah aku tahu lah, aku tengok muka aku dah tahu lah kau KL. Alah aku duduk Selangor. KL. Tak pandai dia cakap apa kita cakap KL. Kau kawan dengan budak ni, mama ni. Mana tahu cakap KL, aku tahu kawan dengan ni apa. Tapi indai orang Iban bro. Ya. Iban dari mana? Aduh, lama nak meda yang macam lucu gak pada aku. Sebab nanti nanti mai aku edit sebab nak habis aku edit, aku ngai meda. Bagi aku empu aku rasa macam cringe ataupun awkward ke meda video dari empu. Nanya soalan bonus. Janji tinggal. Oh, jai mat ya, kamera tu. By the way, kamera tu neh, kamera kena kami tu adalah iPhone 6s. Link pun telefon tu main tu. Aku main tu aku minjat telefon sebab telefon ku main tu handphone Android. And kita nemu Android pu yang pu namanya macam gegaran, nak nak kau gegaran yang macam bisi something lah yang aku nak suka ba Android mainnya. Tapi ba iPhone yang macam clear je. So that's why main tu aku shoot dengan ya. Shout out to Link. Ini jaga bro. Bak permai tu, bak permai Sibu dia. Main kan bro. Eh, dia nanya aku kira. Ngira sih kita orang kita. Ah, muka. Ah, tu link, tu link. Okay. Eh. Oh, this shot. Aduh. Aku sebenarnya kan agak ya se POV bah POV ah perspektif aku ke nombor ya macamnya perspektif kita ke nombor. Sebenarnya kami kan ke ba ba ujung kami dan kami broadcast itu tapi aku agak kenyak sebab yang nampak macam fake lagi. So bila yang macam tu yang macam action, macam live. Faham tak? Kalau kap kaya. Kamu? Ah, tu yang tu copyright, okey? Nyak lah music tu sebenarnya mayanya yang pu copyright masuk kumpu email. Ini yang ada this song has copyright. So aku terpaksa bisi dua option mainnya, either they delete namanya delete lagunya, main lagunya ataupun dia agak lesapkan namanya di di dengan agak bunyinya mute, mute nak berbunyi ataupun dia delete video, dua itu je. So terpaksa lah aku mute, nyala kita ingat nadai bunyi. Sebenarnya bisa lagu tu, bisa lagunya tajuk lagu itu tadi ke depan. Cantik dua shot tu, aku pun suka shot tu sebab macam I don't know the color grade mainnya lawa. Hey bro. Ha, nak ningat adanya tarik putung. Kau kini right? Nai, tali pek. Bodoh lah. Kadang-kadang stres lah bro. Kadang nemu lah. Kadang anggap pengawak pengawak tu pedih, anggap pengawaknya pedih. Kadang-kadang kaban pun nak support. Tu jalan ke Sibu Jaya kan. Pasal orang Sibu nemu. Kita menda link kita awak tarik. Link kita awak bershotnya, tapi aku sebab aku terpaksa ending ku cuncun ba dia, so aku terpaksa gak ngambil walaupun dia tersenyum tersengih dia. Dah tak balas tarik. Ha, dia tarik. Okay, bro. Ah, yes ketawa dia. Sepatutnya ada cut ke itu, tapi sebab aku kena ambil reaction mu aku nya hal lah. Aku meneruskan je video tu. Masalah aku. Tidur neng dunia. Game penting biar kawan. It just so funny. It just lucu bagi aku. Shot tu yang macam awkward. Macam ni sudah tiga maintainkan karakter sudah tiga, and then belakangnya orang just lalu mansak je berapa nama pun sudah empat tu orang. Coba penyanyi. Tu lagu Timo. Lagu Timo. Siapa yang baru ninga, dengar lah. Aku dah ninga nemu lah. Sorry lah enti meda video tu. Okay, okay ku ka ketawa kan dik lah sebenarnya sebab sebab aku teringat ke maya aku shoot nya macam aku dah ketawa sebenarnya. Menda kan diri ke ngena diri ketawa tapi ah nya lah pasal ngena. Lagu lah dek lagu. So, sebenarnya yang pun senyum berbelakang nya deh. Kita meda kelas nya tadi. Ya ke senyum nya. Lagu lah dek lagu. Betul. Ni tadi. Ah tak, yang senyum tu sebenarnya tu adalah fail tu sebenarnya. Fail sebab apa aku madah fail sebab uh, nak sepatutnya ia senyum tapi aku ngambil sebabnya nampak macam lucu lah mainnya. Okay guys, dah tu for the next video aku akan react and I think this will be my last video. Aku rasa aku nak boleh react kalau main video lama aku. But aku just ambil-ambil ni aku rasa macam aku lama dah nak medak ataupun aku mainnya edit dan aku medak sekali dua aja. Lama aku dah benda medak dah So aku kamai kita medak and aku, aku ka react sebab aku kan medak berkeni. Aku lupa dah. Ha, kayaknya. Video yang seterusnya tu adalah video prank nak nemu jaku Iban. Okay, itu adalah salah satu prank aku yang agak viral mainnya sampai kan bisi share orang buat Facebook tapi okay, aku yang share nya orang buka yang share nya mainnya. So guys, without further ado, let's go straight to the video. Sebenarnya mek pola prank. Sinun, nun kamera. Hello, what's up guys? Kembali bersama Aku dah nemu untuk HD tapi lagi pecah yang pu screen. Nanti kita melak tok pecah je tu. Kita just mendak berketok lah supaya nak agak pecah pixel lah. Saya. Okay, kembali bersama aku okay. Nama aku Presley. Presley. Okay, so hari tu aku akan agak prank. Aku akan prank about aku tu orang dari Singapura dan aku aku nak Ah, kalau lama lagi kau. Start to the video. Cameraman. Just straight to the video. Where can I find Betul, ya? Burger King here? Burger King, Yeah. you go to the market. There? Dia asal yang market kan kat Burger King. There market? Ah, market. Oh. Ah, in front market. There, there's sell burger there. Ah, yes. What type of burger? Ah, aku bisa marah dia. Aku bisa marah. Bisa nak kita marah sorry. So, rajin kan membaca. Sorry. Aku marah sorry my grammar nervous. Mainnya aku memang nervous. Seriously aku malah kita nervous because tu adalah first prank aku mainnya and also bila dia temu orang nak dekat ngagak sesuatu yang boleh dikira belik ataupun yalah boleh dikira belik tadi. Dia pun nervousnya, dia pun rasa malunya tetap bisik sebagai manusia. Aku pun rasa macam ih takut, takut dia nak nama reaction orang boleh jadi yang malu aku, boleh jadi yang nimbak aku kan. Burger there? Ah, yes. What type of burger? Ah, many lah. Many, Many type. lah. Oh, because I'm looking for that burger with a sweat sandwich inside it. And Sweat sandwich. Nama apa tersebut? Aku pun nak nemu lah. Aku just wanna make it sound hard. Wanna make it sound English. Ah, you get what I mean? Maksudku aku try ngagak yang macam susah untuk saya tak fahami bahasa kenyak sebenarnya. But dalam padaya ialah tadi yang tersebut ku. The potato inside it. Ah, The sandwich. potato inside. Ah, put sandwich. Put sandwich there. Ah, Oh, you go to the market. that market. Which market? You use this this road. This road. Ah, to, Right. You use True, true. This, bus station. That bus station there. Ah, bus They station. got sell burger there. Ah, Wow. you go, you go, you go here. Oh, right there. You go here. By the way, abang security tu memang sporting habis. Memang aku respect habis gaya. Dia ada nemu bila turis, visit turis, visit pelawat datang dari negara luar kan negara kita. So, we know tidak akan layan, tidak akan nak layan. Tidak akan sejuk sedaya upaya layan macam abang security kita itu. Syarat dengan abang security itu. Alright, right. Wait. My friend call. Hello. Ah. Dia tahu kau bawa spray dia tahu. No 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 no. Oh, nak you nak ya. Oh. Okay, okay, okay. Mesti ya dia macam celaka ayat tu ngemelik aku. Kalau kau ada barang. Okay. Where just now? Ada Iban. Oh, Iban. Dia Iban. Iban lah. Dalam hati dia nak saya aku tangkap pembeli hati dalam kan. This is my favorite part tu. And I know some of you guys know me from this part. Excuse me, can can I find Burger King here? Huh? Where can I find Burger King here? Burger King. Burger, burger, burger. Burger? Baga? Burger. I don't know lah. Burger. Like, yeah, like burger. Burger. Sorry, I can can I, I can I can speak Malay. I'm from Singapore. Oh, Singapore. Yeah. Singapore ya. Yeah, I'm looking for a burger. Yeah. Itu premier Burger King. Alright. Nama Did tu they- bisi asal ko yang ya madah aku Burger Shark mainnya. Asal aku Burger Shark kan mesti ba dekat area premier dia. Did they sell like is it is there any mashed potato? Is there any- Bakian ya, bakian ya. No, no, no. No, I'm just asking is there any mashed potato? Apa tu sebut ku? Alright. Wait. Someone calling. Wait. ah. Aku madah wait ah. Laju ibunya lari. Tapi mungkin dia kat kemik lah nak letak dia kiak pun dengan jamban kan. So dia kat kemik lah. Hello. Ah. Dito, kau baca mana tu? Oh. It's still funny to me. Agak lucu kayak kayak aku. Aduh, aku main ingat aku, main aku bukannya kan, and aku ningai nyebut, nemu ke nyebut kiban, dalam mati aku dia aku ketawa, tapi aku terpaksa kena kiri. Terpaksa aku kena kiri main. Excuse me. Beda shout out ke ini Where antara. can find any Ini calamari? ininya betul-betul spotting, okay? Nanti bisa kita ucuk cik dia ke ataupun azan mazan ni kemudian video tu kirim salam ke ininya. I wish she all well. Aku harap ya terus gerai dan aku harap ya terus dapat rezeki dalam hidup ya. God bless you. Over here. So next one tu adalah Calamari. chat tu. Calamari. Calamari. So Yeah. calamari aku pun dia ni ke word, word calamari tu ni. Oh, hari lagu bisi lagu Rich Rich Brian City nya. So ya bisi Duce wants a calamari something something kenyal lah. So aku just macam oh calamari nya macam susah orang tak faham. So aku ambil, just ambil lah. It's a seafood, you know. We're like, where Oh. can I find it over here? Oh, jap guys, jap guys. Aku empu kamera kat habis bateri, aku tukar bateri lo jap. So, jom kita sambung baru ngagai Tok Tarik. Alright. You must go to the market, Sibu Market Central. Oh, Sibu Market Central. Ah. Is it that this way? This way, Uh-huh. this way, the Sibu Market, the big one, the Sibu Market Central. Oh, it's got the calamari there. Yeah. Yeah. Like, You know, I don't know what you're saying to me, but just yeah. Ya macam aku nak nama nama tersebut dengan aku tapi yeah. like is it with the potato mace? Big one, the Sibu, the Sing, Sibu Central the singkus Market. kata Sibu dia. Central Market. Ah, you Is it go to- like how many hours to go there? No, just you. You see, go at least you, you boleh faham ya, you boleh faham aku nanya nama. It's 5 good. minute only. The 5 minutes. Ah, Ah. only. Oh, Ah, only. Yeah, yeah. Right over there. This you go this Yeah. bus station, bus station. Yeah. Bus After that, station. After bus station, Sibu Central. The Alright. big one. The big one. The big big one. one. Ah, the big one. Alright. The Sibu Central. Alright. Sibu Central Market. Okay, so I must go there. What? What? After bus station, Sibu The, Central. Alright. the Sibu Sintu. Kata dia. Wait, wait, Big itu one. si Ah, wait. the big one. Alright. The Sibu Central. The Sintu Sempo. Sibu Central Market. Okay, so I must go there then. Ah. Right. Okay. Sibu Central Market. Sibu Central Market, right? You have the Google. Oh no. We have the My Google. friend called me. Mai tu aku Mai tu aku terkenyit no? Aku terkenyit sebab yang medak aku. Sebenarnya aku kat fake-fake je bah. Kita macam nekan-nekan apps-nya. Tapi bila yang datang aku, aku macam nervous. Aduh, yang medak aku lah. Lagi pedak lah yang ada orang call aku. So nampak lah aku pula. Tapi aku try sedaya upaya aku untuk ngasuh ya lari dulu. Dah, dah, dah. To the top. So Sibu Central Market is there, right? Kita bisa dengar nak bunyi screenshotnya tadi. Nampak dah nanti lakinya perasan. Aku tekan ke screenshot, nampak yang aku pula. My friend called me. To the top. So Sibu Central Market is there, right? Ah. Kita re. Nampak mat screenshot. Hello. Ha. Dia tahu ke bawah express dia tahu. The way yang mending aku nya kan aku boleh move on. Aku mai aku edit ni aku ketawa. Aku nak aku nak ngetu ketawa mai aku edit video tu. Dia macam Aku nanya kalau dia ni no. Boleh betul antara. Ah. Okey okey. Ya sudah sudah. Ah, okey okey. Ah. Kasih ya kabar kena kacau main ngintai. Oh, calamari. Calamari. Yeah. Where can I find Picture calamari? sebenarnya ah tu tadi link tu baju linknya tadi nanti kita mulai dari awal tu. Ah. Ah, Ah tu. Sebab aku malah kedua ya dua kin dulu ngagak diri bakal shooting ke diri ah. So nya that, that's why Oh baru ingat telefon nama rakam tu. Tu aku ngena Oppo Reno kawan kumpu clearance pun telefon tu. Sebab where ya can boleh I zoom find jauh. Calamari here. Calamari. Calamari. Yeah. Where can I find calamari here? The, the calamari? Calamari what is? It is seafood. Shift. It is a seafood. Shift. Yeah. Seafood. Shampoo. Makan. It's seafood. Seafood. I don't know lah. Because I thought it was someone here, right? Because Sana ah, cuma Sudah nunjuk je, nunjuk je. Sinun, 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 sinun. Betul lah. what, what, what? Many, many what? Mana mana ada. Oh, over there. Ah, over there. Oh, is it? Oh, I think Sida I just cut ku just go away from there. That's all. Tidak nak peduli ku apapun, Sida nak peduli apa-apa benda yang aku ngigak sebenarnya. Sida just go away from here, you know. is it got like the orange one with it? Right? The orange one. It's like it's almost like squid, but it's a bit larger than squid. We don't know lah. Oh, you guys. I not. Oh, right, right, right. From here. Alright. Alright. Oh, saya dari Bintulu. Shout out to Bintulu people. Welcome to Sibu. Ah, situ di taman situ aku. Oh. Ah, cik, nanya awak minta sini mau cari sotong. Ah, aku dah situ. Ah. Okey, okey, okey. Kelak, okey, kelak aku tunggu ah. Okey, masih. Okey, so thank you ah. Eh, eh. Okey, sorry. Sebenarnya mek pola prank. Eh. Sinun, nun kamera. Okey. This is the best reaction I get. Ya. Ya, mulai kira. Sorry, Bang. Ya, thank you ah. See, we did. Sorry, Bo. None, ya, aku ngerekam video ya, so. Iya, kapan? Oke. Aku ngerekam gitu. Sorry, Bo. See? thank you guys. So I did. Aku mana kita? Aku bisa habis videonya aku terang guys aku mana sorry aku ngerekam video reto. You know, I did ask them if they want me to upload it or not because aku mana aku rakam video kan. So nanti saya guys, of course saya akan mana eh nak nak upload nak. So saya pun okay ngaunya they have a great time. Maybe you know kita nak nemu mungkin carinya like ke you know suasana tidak enak just berkenya aja hari tidak enak biasa but there's something different terjadi ba hari sidak ya nak bakal hari ti biasa faham apa maksudku so at least sidak ya experience something betul so the next time orang kat prank sidak sudah dah nemu already alright guys so ni aja lah video untuk kali itu aku harap kita terperindang and I'm sorry I cannot react semua video aku sebab kita empu mendak nanti kita kampung mendak kita akan mendak kita tahu ngagai video lama-lama aku bisa main lagi video-video aku lama aku kebukainya I don't think I have that much time to react aku just react beberapa yang aku lihat react tadi yang aku lama amat nak bedah nak mendak and shout out enggak ngagai hit sidak ti udah ngau aku ngagak video lama tu secara langsung ataupun tak secara langsung yang terlibat. I want to give thanks to all of you guys. You know, kita yang mendak tu tu kita adalah orang yang support aku walaupun dia sebenarnya benci aku kan. Contoh lah nanti bisa orang yang mendak video tu dah benci aku. Ya just mendak hanya ka mendak aja sebab ya benci aku so ya ka mendak. But sebenarnya nuan nulung bila nuan dah mendak view apalagi nanti nuan dah datai maya tu jam tu minit tu dia udah mendak sampai video tu nangka tu you helping me a lot. I'm sorry to say nanti nuan hate aku tapi nuan mendak sampai maya tu you helping me a lot. By the way, I just want to thanks to everybody and once again I want to wish you guys Happy New Year to all of you guys out there. Okay, harap kita terus gerai, harap kita terus mancang dalam penghidup. And always remember guys, stay the positive vibe with you guys. with with your friend, with your family out there and especially to you guys yang ya diatu yang creating content pun aku ka ucapkan like kita terus maju anang stop ba ditu aja terus ke hadapan okay kita pun terus ke hadapan don't stop but bisi masa kita ke lelak nya kita rest lah dulu kita rehat dulu dan baru kita sambung tapi anang ngetu terus okay so that's all from me guys I hope you guys stay awesome I hope you guys stay enjoy I hope you guys stay well fit stay positive stay uh, stay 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 lah stay. Ini aja aku harap kita bertemu baru ba video aku yang seterusnya. Bye bye.